dulu tuh di sini. Iya. Kan aku dulu tinggal sendirian. Ini 3 lantai. Setiap malam itu gelap. Oke, gelap. Jadi di rumah cuma Mbak di paling bawah 1 orang. Dan aku paling atas sendirian. Jadi satu rumah tuh gelap semua. Ini dulu bekas taman. Kalau malam suka kedengeran suara kursi ini gelap sendiri. Serius gak? Serius. Aku takut. Nah, suatu malam gue